Karbi Anglong PGR VGR aputhak Dongkamukam Revenue Circle asai hem adung along kachesongpon. NH 39 Asian Highway akung along ihum container ahiring tangrak pen kachingkoi. Pherangke atum Jensing Bey ahem an humri damsi karchodam. Raki ahormu pen banghini atum raikom saiki arideng kachingnang. Birta kelang rat do-an aphan kardom pajirlo kardom, non birta thanji abang Sami Ojang Terangpi, non arju-ik tha birta angton pen. Karbi Anglong PGR VGR alongle along aron re pen kedo atum aphan tharli vek nangji pu pen Karbi arat atum thurpaksi erset prungset pen chesongponlo. PGR VGR aputhak pen kachesong ahut ke-ongdung Karbi arat atum raikom saiki arideng pen areng ahu keso lapen avi aphi kibunang atum ta dolo. Bonta KAAC atum ingsamri ason lang. Laso kachesong amede kepamep medetji lapen PGR VGR alongle tharli lipik kachesong ingtonte pu pen Karbi Lo Charli Asong atum pen patirpi ponsi Nijang Karbi Anglong Dongka Revenue Circle asai hem adung along kachesong asai kedengpon. Laso kachesong Chiti niphai 11 arni pen pangcheng ponsi Chiti niphai 13 mate nithom apharman chesongponji. Phelangpi PGR VGR along kedo atum aron re pensi kedo pu KAAC atum chinilor ta pi apotsi non anta trading license ingthan thedetlo. Apotsi lahai atum aphan kachingthur asai klempi bomlo pusi Litson Rongphar pen ningjepon. Lasi jasemet abangke arnisi hetame la BJP atum isi press meet, lamthe abang chepaklanglo. Kachepaklang abangke alanglitum along pulo eviction klempo pu tangte pi apotsi chesong bom lake methang jongjong ale aphan pu. Ante alanglitum klempo pu ne klemdet noi. Te non ilitum kachesong pi apotlo kalanglo, eviction keklem ke apor nangji pu kalang ilitum chinilo. Pini penap ma lapu hem patong pingpinat ke lake chokche apor en channel la chinilo. Sitame council atum pen keklem un ajakong ke non bisar alam illegal lapen dak ke aron re si kedolo pu ke eviction notice kipi arni pen ke hala eviction notice kipi ke council an tangdak-etlo lake aron relo kipu alanglitum pro pu-etlo ke. Tangte aron relo pu bang dak tangte pira pi apotsi alanglitum aphan non trading license ma pibom, business paklem longbom. Pini pi apotsi non anta electoral roll along amen dobom latum aphan. Electoral roll along amen kangthan nang kopane law enforcement nangji pu alam avelo ke, trading license kangthan aphan ke mane law enforcement ajakong nangji pupelo ke. Halak sai kachotiki along High Court pen ke kechengsi alam ke High Court pen ke doning 22 aphansi stay order kipichot. Halaso stay order kipi ta aphong aphong ningjepiklo, halaso stay order, stay order pu ta kali. Council atum methang advocate abang chetoine detlo. Halaso kachetoine ajoine abangsi laso a-case abangke pa-extend thusi halaso aphansi isi apor abang pidet. Si jasemet abangke halaso stay order pidet sitame, stay order pule pukok pun hala ke doning 22 aphan chot. Lapen amutpi alam abangke stay order kipi ke hala dak abangke hem patongri, hem paphori, hem paruri pusi puchot. Hala dak ke longle, hala free land longle mukha ke hala seize ri, hala ke government alongle kalilo, hala ke council chepharang un-e pupe. Tangte pini hala dak kedo 8000 bigha so si hala dak non anta alangtum noksok kati ke hala dak pen noksi bang asuri alek alek hadak si alangtum dak pen isi avar sai ke chepalong pulo tare. Halaso along ilitum ake akemang ke arnisi ta ilitum chepaklanglo. Kedamtang achiklo niphai 6 arni ta ultimatum nelitum ahin pen kipi ma kaprek thang kali, ultimatum nelitum kipi ke son phli. Kecheng abangke non ke ilitum ke PGR along eviction klem nangji pusi chesong bom seta pu ke bang PMMIJ hem kimlok. Non anta government scheme mukha allotment pibom lang. Lapen anpar abang ta hini abangke voter list mukha ke illegal encroachers pu tangte aron re pulo tangte alongle phelang ave abang putum pulo kosonsi voter list amen dobom, hala ke ingthan nangpo, trading license ingthan nangpo lapen hala longle ake join. Tharle pu pu tangte po chorolo alanglitum aphan. Fencing ta engkailo, tharle pupo choklo alanglitum to. Klemnoi, sitame nelitum kipu abangke hala tharle li aphrang council pen kopima keklem un hala abang klemnoi. Tangte pini arni pulo klemdet ke. Ta kaprek hala keklemji ke kaprek alamlo, Tuliram Ronghang ke hai kaningje thu abangke hala ke trading license ke itum ingthan un-e. Pai si ingkai chotji, lapen anpar abang ta electoral roll ta itum ke ingthan un-e pu abangsi ningje thurong. Laso apotsi itum ke kachesong angthun abangke ilitum ke pamit melo. Pini council atum ta jongsi ilitum council atum apor nangkehang ateng pen angdeng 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 ke apor pibomlo. Chiklo jon nangji pilo, ni 20 nangji pilo, ni 30 nangji pilo, tame pini arni anta thangnat keklem kapachunji aphan non anta keklem angthek avedet apotsi chesong nangkoklo, arjap nangkoklo. Lapen laso akachesong ke pini dak Dongkamukam along dak la circle office adungsi dolo. Laso akachesong jasemet pet lake rat aphan isi kachingki kachethan lapen rat pen isi angrom kedoji aphansi laso alamthe abang kepon. Karbi atum khei lapen longle. khei lapen longle amen along an abangke dak ke party alam ta chipu nangne, song alam ta chipu nangne, ladak abangke Karbi pusi chechini chot nangpo ladak abangke. Inglong aso lapen Karbi pusi chechini chot nangpo. Athe bang bang akhei atum ke haladak ke longle lapen khei along ke jonghe chelangselet, jonghe le chipu son suri party dhorom le do ta abang longle along abang isi kes do. Tame ilitum ke longle along ta arjap ke lasi pini jongsi ilitum longle alam ke emethang elongle phelang alam pen anta jongsi ilitum ning isipet jongsi do thekthe pulo tangte kevangji lang arni ke Hemprek hala ke jakong si kehang chot. Elongle avedet pulo Hemprek kehang ta itum le ave. Komat aphan Hemprek kevanpi apot tangte. Lasi non pini dak Dongkamukam along kedo ason Karbi Anglong kangpi ke nahok atok ono ta le-etpo. Pini dak nithom dolo, non nithom ni ladak la nithom dodet pen, nini nithom aphi dopo le puthot, Phuloni circle along ta dopo, Dokmoka along dopo, Volongkom Aji along dopo, Diphu along dopo, Hanjanglangso dopo, halasonsi prekjam, Vothatlangso pen, Hamren pen, Jirikindeng pen, Phelangpi pen lapusi, atok ano Karbi Anglong lapusi chetak jampo, halaso abangke itum rat kacheparju. Rat pen kachingki kachethan lapen rat along ilitum akemang ason suri do-an ta isi kachingri angthek kachepaklang lapen rat pen isi cherok tok kedo aphansi halaso abangsi mei ke angdeng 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 pipon bompo. Lasi jasemet pen neli latum laso achatai men kethan nangtung abangke laso kachesong ke lake bop belo, kebopji kalisi ansose si ahir dolang. Athe ladak ke Karbi atum aman apeng lapen Karbi atum alongle alam si nangle. Lasi longle along ke badu abang punoi. Nangli BJP along keklem a-Karbi noi, Congress along keklem a-Karbi noi, APHLC along keklem a-Karbi noi, han nangli prekjam atatai asong along keklem a-Karbi noi, nangli longle alam kelong an ke anuttin ta mek prang thek nangji. Jongsi kali la-an angdeng ta jongsi chelar thekthelang, la-an angdeng jongsi matha theklang, bala alanglitum abangke Karbi pu kachipu ta therak chet nangji. Apot PGR VGR ketharliji aphan Police Army Force nangji pusi KAAC atum pen ningje ponlo. Laso Police Army Force longle anglong PGR VGR along kedo atum aphan trading license ingthan-et nangpo. Lapen PGR VGR alongle along sai kapatiki longledet nangpo. Non amat ahem athikup along pen amat thengpi aklim ke-e pai kangpai asai klemphit nangpo pusi Angtong Ingti pen ningje ponthu. Kapathe abangke Somsuri. Lasi non Karbi Anglong arat non kipu nangji abangke tharlele tik ahem parure tik abangke netum kachesong abang ingtonte, la abangke nombor isi lo. Lapen adunthu abangke trading license mate beha bepar keklem ke dak ke ington nangpo. Lapen sai katiki non nok katiki la ason kaprek gehu pine han katiki do dak. Lahai ke ington kursi halaso sai katiki adim abangke chupen lapu bomlo afforestation. Thengpi ke-e pangcheng nangpo. Hala hem kaparu abangke gari motor police force nanglang pulo keding. Police force nanglele sek la ahem lo. La ahem kekim konat ma ni jokar jap la anu jokar jap pen pu kengkam isi ke baro putate hadak pen amatsi abiri kangpai kecheng nangpo, hadak pen amatsi thengpi ke-e chengpet nangpo. Tovar PG ma PP ma lake, hal lake lang ni ya kenang avelu lake. Ingnam ma pateri pater nang. Seta hadak abangke sai patiki longlelo. Ahem kaparu aphan si apor kehong chot lo ke. Tovar pi nanglangpo alam avelo, me pi nanglangpo alam avelo. Ingthan-et lo me ta. Do thek ke pedo nang, thekthete abangke terek po. Lasi halahei hu si klem nangji pulo. Seta non council atum ke kapati Somsuri non jasemet ke rat aphan palu abangke Guwahati High Court along order do pensi pathilo. Si Guwahati High Court order alam ta muhet ta puta patarlo, tongja putum patarlo. Jadi puthot ako dak lam ekti ke badun tri abang lalo. Guwahati High Court along ke hem paruri puke nahok ta tokte. Nahok ta tokte. Lapen non amat la hem kaparu along abangke don 22 aphan pelom pon vongtha pu-ansi puchot. Lata mo mo ta paru longle pu lake pu kali. Muhet ta Rongphar sangho ta pu-etlo. Muthe Guwahati High Court along hearing kehang ahut council pen ukil chotoidun haihedet. Pi aphan tong standing counsel ta kebi ne chinidetlo. Kopi aphan ne. Chotoi un-e. Ha, toidun-edetlo, dak cheparai no daklo, lam ta pathu thai avedetlo amatsi. Mo aphong kaprek court along hanghe ese ke abangke tharle pon ditha lata only 22 number of petitioners pude lake la don 22 alam si puchot, don 2000 aphan le pudam kali. Amat la don 22 alam pen amat patip rap ut amat non abangke High Court order chonghong nang pukok. Ta chepare siat lilo. High Court along ke lam kachingsai ke apor nanglang pu chini pame latum. Lasi High Court along order klangklelang, klangklelang, klangklelang pu pensi ilitum aphan nangpilu thuri pon nangpachonghong nangpelakset. Mo abangke kachesong along ta jok ta patini bup ansi latum ke karlen lo. Apor kenam, delaying tactic pu, kapanglen abidi ke lahelo. Nangpanglen bom do, nangpaini bompo, nangpatini bompo mo ke nangpajutkok. Lasi halaso apham along ke ilitum rat det ta chedandun nangne pu abangsi non ilitum abangke laso kachesong angdeng ponbom nanglang pusi pini ke KSA atum nangjaponsi pini kaprek kaprek asong atum ta pini ke ta kachetudunlo. Lapen non kejutsi alam neli puji pu abangke ilitum laso avophu kachithi, laso vo kengbong kachithi ansi ilitum ke chorap pe thekthe, jonrap pe thekthe det lo non ta. Non ta jo kachesong halatum le hala aphan abang nening dokde ko, halaso asong aphan abang nening samkrang, halaso monit aphan abang nening dokde, laso kachepatin, laso aning kamatha kedokok ajoinesi ilitum kachesong along jakong chitirik the. Lason akamatha jongsi dobom lang pulo tangte kachesong koson aphrang pon to. Non laso a-PGR alam dak hala kecheng ke pulo amekar lo ke athema halaso ahut nangkecheng ahut itum chepatinte. Halaso apotsi amekar lo. Non pi pulo kesung krung ke itum kachepatin dokok pulo. Lasi laso Karbi Anglong konat ansi leji ma, kopusi kedamji ma, lake ilitum methang aphansi charju nangji. Jongsi neli ta komatne asong aphan kachetudun kangtungte, komatne monit aphan ning dokde ajoine pen kachesong along kedun kangtungte dobom lang pulo tangte, laso Karbi Anglong ke le-o-elo. Jongsi neli halaso aning kamatha abang ne chevarphir unlo pulo tangte, laso Karbi Anglong lepo. Konat ma kemang ate. Lasi don atum rap atum, ilitum lak nangnelang. Chesong ponbom nanglang. Pini dak abangke lake itum nithom apharman si dak ke sikdang ponlo. Lasi nithom abang dak chesong ponpo lapen atum lapen along kaprek itum damthupo. Laso ingsamjin pen kachesong jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum amek ano nangchedenji aphan matha letle pulo tangte, la-an sose sodak akachesong abangke lake deng nangkokpo. Lapen halaso sodak ardi nangleroklo pulo tangte, halaso adai kache-en nangji abang lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari pon CEM akehai Tuliram Ronghang pen kechenglok komat mat mat ma arpu along kedo atum si arpu adai che-en nangpo. Lahelo. Bangso along aron re pen PGR VGR along kedo atum aphan tharle nangji pu pen Dongka Revenue Circle asahem adung along nithom apharman chesong ponbomlo. PGR VGR along tharle litik pen laso kachesong ington ponpelo. Laso kachesong angko dothubompo tharle litik ke pusi Karbi Lo Charli Asong atum pen ningjepon. Pini Chiti 11 arni Dongkamukam Circle, Revenue Circle asai hem adunghet lo ilitum Karbi Lo Charli Asong pen chenglo kaprek kaprek song hamphang dak eklaivet ning isivet do pen ilitum longle phelang apharman jasemet Phelangpi havar along kedo, PGR, VGR along kedo, mate aron re pen kedo bom atum aphan tharle nangji pu labangso akachesong abang ke lake non het pen kalilo. Aphrang ilitum chesonglo. Tebonso tame ilitum pini arni sitame labangso kachesong angthun abang ke dengpon nangkok abang lahelo. Ilitum aphan pini Assam government pen kechenglok itum council, Karbi Anglong Autonomous Council atum sitame labangso katharle ponperek, mate katharleji amen abang ke non ke katene pu angdeng phi dolo, pon phi ilitum abang ke munthilo. Lapi labangso abang ilitum Karbi Anglong arat lapen song hamphang do-an atum abang ke la mentuni ta ilitum abang ke dojoi nangne mate labangso katharle asai chengche tik abang ke ilitum ke sang nangne pu labangso angthun abang ke pini pen ilitum chengpon iklo. Nithom apharman si ilitum dak kachesong asai ingdeng meng nangji lapen nelitum abang ke kaike tame jongthepo je PGR VGR along aron re pen kedo atum aphan abang ke tharle vek nangkokpo lapen tharle litik abang ke lake ilitum kachesong abang ke lake angthun abang ke ilitum paphut pelo. Lapen lapu-an sose akangtui angdeng mate akarsikjit pen sitame ilitum jakong chethur ham ple ke nang sitame government tune abang ke lake lason angdeng nangdokok sitame lake council atum si adai che nangkokpo sitame ilitum la monsam pen kachesong hunong si Karbi Anglong Autonomous Council atum ilitum alam ilitum kachiningri abang phi nangkroikre pulo tangte lake kopine atum mo nangno mate suluk phudak nangdokok sitame lake adai che nangpo alang atum si. Lasi ilitum abang ke aphong aphong lo alangtum aphan kachiningri, tharle pherak non lapen Karbi arat abang ke lake PGR VGR along kedo aron re pen kedo akhei atum ahem abang ke lake anujok ehong sitame katharle abang theklong nangji. Lapen ahem sitame kiru abang theklong nangji, theklong litik abang ke lake ilitum alanglitum aphan abang ke mentuni ta kroi thekthe lapen kroi ta un-e, lasi ilitum kachesong abang ke lake pini pen si chengponlo. Balipathar pen Sarihajan atovar adak Bakjan Pathu aklam mate Samuguri LP School along ihum a-container truck NL01 AH 4867 ahiring tangrak pen kachingkoi. Siliguri pen kecho ahormu nangkethapsi Dimapur anat kedambom ahut menmen brake fail det ajoksi steering control un-edet amat hidi anat chepharlep damphitlo. Laso container truck ahiring tangrak pen kachingkoi pusitame bangso along ahiring tangrak pen areng ahu keso abang avelang pusi container truck katevar Rajit Thakur pen pachinipon. Nijang Karbi Anglong Duar Amla constituency keparlo Sarmen Senar arong amekar Khorsing Bey lapen Kariso Rongpipi atum asopo Jensing Bey kechengsi Hockey India Sub Junior Men Inter Zone Championship along India East Zone pen chepatedunsi silver medal anong-e chepalongdunsi Karbi Anglong arat aphan nongme kevanpi thek apot pherangke klembangphu atum pen ahem an humri damsi karchopon. Jensing Bey anke neli along ke rongso. Lake mane kipu bonte la netum a-coach do rong amat. La alongsi kacharlidun. Amen Hari Teron pu. Nangli along charlidun pensi nangli participate duntang ma? Ne participate duntang Orissa, Jharkhand, la-an avelang. An avelang. Oh. Pen duntang. National represent dun Assam pen batai thom lo, anke la non East pen batai isi. Oh. Mane kipu bon ne do, mane athe nepei nepo atum ta nangrapdun o, athe ne aphrang stick avedet ta kehang pen nangpi jat anke la coach ta along, coach along kacharlidun pensi ne la-an kelidunlo mati. Lalo. To, je non nangli do khela do o lasi. Non ephoi, mo ephoi kevang bai aro East pen represent dunthu. Oh, 28 Chhattisgarh ado. Lapen nangli non la nang de. Sport mane sport, non ke sport ta do mati di. Cricket do, football do, jat do, anke la komat ma ning dok atum mate pathu nangpo mane la akhai no ahin ba damdedet nangpo. School culture abangke isi keso kachelang pule pudamdet tame. Athe ok pran aphan abangke kimi speed alam lo, juga pen chenglok, juga koson ma school, la ilitum football sitame, hockey tame, cricket sitame, ba badminton no isivet lo. Lasi neli pen choningri damji abangke non malom osomar atum langnapvetlo putangte, je drugs, pini sekhor biri lahai kecho abangke litpit. Lasi neli ahin pen abang la, non neli sopo pen bang badamsi neli jongdamdetpo. Lasi neli Karbi Anglong arat akorte a-ingjir pusitame non la kethurbi atum pusitame la neli sopo along ateng koson ma atumi hetjong KCS atum aphan horman kipi pen neli mata ning ekdom lo, ning sampik hangjang lo. Lason thaksi bangpi bangpak api apo atum sitame asomar aphan abangke lapu-an anong dodunte pu abangke kadapi apo atum sita bor-i nangpo. Lapen hala osomar atum sitame je Jensing Bey nangli pu-an ser apo, Jensing Bey aphan ne lead chete pu abangsi alangtum abangke bor-i nang. Athe neli abangke neli sopo anchot nai abangke pudamde. Thekte la neli sopo aphan kurvangthu pajirlo je komatne osomar api apo atum sitame ansose pelidunji aphan abangke neli ahin pen welcome lo. Lapen lidunlo. Khatkhati raikom saiki atum kedo kacherok tok ajok Khatkhati Police Station eparlo Lahorijan Netaji Colony along raki mate drugs beha klembang do pu raikom saiki atum pen joijoi pen birta kelong atengsi raikom saiki atum pen Netaji Colony along kiri kakuruk asai dengponlo. Raikom saiki atum pen kiri kakuruk asai kedengpon ahut sabun ahom hom throksi an longponlo. Laso sabun ahom along drugs gram 76 ra tokbor 86 an longponlo. Laso drugs pen kachingnang chek atum Rohit Paul arta ningkan 20 lapen Rokmoni Devi Singh pusi pangthekpon. Laso drugs pen kachingnang chek atum aphan raikom saiki atum chepari dengponsi sai aron ateng pen klemponlo. Pini abirta la-ansi kangtonlo, kardom.